Iya, ini ngomong-ngomong tadi ane ngomong nih sama Bang Nana Blank katanya. Terus dia Bang Nana apa? Banana Blank. Bang Nana Blank. Iya. Oh, Bang Nana Jadi Blank. Bang Nana Ini Blank namanya Bang ini- Nana Blank. Ya habis orang panggilnya begitu ya. Sedih bener. Pantes orang Ada ngeblank berapa banget. Bang dia, Bang? Iya, jadi Tapi dia udah ngetop namanya. Oh, ngetop. Ngetop, jalan aja. Jadi dia mau jadi Saya presiden diawal. nih. Hah? Kalau mau jadi presiden, kedepannya seperti apa dia tadi udah bilang. Oh gitu. Jadi boleh jelasin lagi gimana? Presiden apaan? Gimana, Bang? Emang ente punya pemikiran jadi presiden kayak gimana ceritanya tuh, Bang? Gue pikir-pikir negara sekarang kayak lagi apa ya, ricuh, kayak kagak ada yang bisa ngatasin. Tapi ngomongnya bener kayak pejabat kemarin Iya, lambat, ada tahapannya, Iya, Bang. jadi, Terus Bang, terus ada ngomong. jeda-jedanya gitu. Agak cepat nih, Bang, Tapi waktunya, kalau Bang. kira-kira gue yang jadi presiden, gue yakin gue bisa nanggulangin. Iya. Masalah apa aja nih? Ya masalah dari kepemimpinan yang di bawah gue bisa atur semuanya. Oh, gitu. Cakep. Cakep bener ya. Dari pangapnya, dari Polri-nya. Nih, Taruh, taruh, taruh. Gimana dia jadi presiden, lu setuju kagak? Wah, setuju banget Setuju. sama dia. Nah, kalau dia setuju, ini kan teman kita banyak nih, Bang nih. Iya. Kalau Bang Doni, kiranya kalau ente jadi presiden, jadi apa dia, Bang? Nah, jadi apa kira-kira? Lihat dulu tampangnya dong. Tampangnya lihat tuh, Bang. Cocoknya di mana dia? Kayaknya sih gue pantasnya mendingan gue jadiin gubernur DKI. Oh, gubernur DKI. Gua. Dia. Nih, kalau gitu, Lu Menteri Agama. Ya. Lu masih bilang gitu apa bang? Yang orang Arab, yang orang Arab. Iya, lu. Eh, orang Afrika, orang Arab. Sebabnya apa Bapak jadi niat agama? Gue yang lebih tahu dah. Lu. Ya. Gitu. Tapi kan gue SMA, gimana jadi agama? Ya, kalau gue udah jadi presiden kan gue banyak punya hak prerogatif. Iya. Iya, boleh, Nggak apa-apa, Bang, yang penting kita didoain sama dia, yang Iya, penting biarin betul. aja. Nah, Walaupun ini Bang cuma Tommy jadi apa hayalan. kira-kira? Yang penting bisa baca alif bata. Iya. Tommy. Kalau Tommy? Saya mendingan gue jadiin pangap aja deh. Oh iya. Kalau nggak pangap, tim DLL AJR. Dan sepatunya tinggi ya? Sesuai badannya dia. Gua Iya, bilang. iya. Jelekin mobil orang mulu. Iya, biar dia di bagian yang Kalau yang ini nih, Bang Aing, Bang Dayak. Pengacara. Ayo, apaan ya? Apa ya, perumahan atau apa? Apa ya, peranan wanita? Gue bingung nih, tampang-tampangnya kayak orang Ambon soalnya. Iya. Ah, kan Tagihan, tagihan. Giliran gue jadi jelek. Eh, apa lagi siapa? Tapi nggak, gue mau angkat kira-kira jadi Polri. Kayaknya gimana ntar gue Dia makan bang, bang. Masa giliran gue hancur nih? Gue yakin nih. Masa giliran gue hancur nih. Oke, udah. Sekarang Bang Momo, Bang Momo. Saya nih, Bang Momo. Jadi gue jadi ini Anaida, penasihat gue. Ya, cakep. Kalau Bang Aidi, Apa nih? jadi apa dia? Apaan ya? Dia pantasnya jadi dokter. Ya. Iya. Jadi gue mau bagiin jadi tim-tim khusus di gue kurang, pasnya dia jadi dokter deh. Oh, Iya. kalau aneh, Oh, kalau ente jadi kalau ente sakit neng ya? Ya kalau langsung suntik mati gitu. di bagian Lanjut, lanjut. Wah, kayak setuju. Terus nggak apa terus. Nggak apa. ya kalau gue lagi Kalau aneh jadi apa, Bang? apaan? Menteri, jadi menteri apa? Menteri Perindustrian dah. Waduh. Pabrik dong, Kemarin Bang. udang mulu gua. Ya ngomong-ngomong tentang ini nih, Betawi. Kira-kira Pasar Roblong kalau kita adain acara tiap mingguan gimana tanggapannya sebagai presiden yang akan dilantik nanti? Iya, terus kagak iya. Iya. Salah pendanaannya, Heeh. cara kerja kayak gimana. Ya. Coba dong kasih wejangan-wejangan. gitu. Iya. Kalau gue kan tim dari independen. Iya. Kagak ada berpartai. Ah. Ya rakyat aja yang memilih. Oh gitu. Oh gitu. Wah bahaya. Berarti kita nggak punya arahan dari Iya. presiden. Nggak ada dananya, nggak ada arahannya. Iya. Gimana tuh Bang kalau gitu? Istighfar aja lah. Ntar lu kumpulin aja masing-masing. Cuma maunya. Oh, iya. Waduh, untung cuma hayalan nih negaranya. Tapi dia kan udah kaya. Oh. Itu duitnya udah MM-an. Oh, Dia, gitu. dia nanti yang dukung masalah keuangan. Eh ngomong-ngomong, Bang gitu Pak Nana. ngomong-ngomong, abang usahanya apa nih bisa berpikir mau jadi presiden? Iya. Buun. Bahasanya puun. Orang Betawi banget jadi presiden ngomongnya puun. Iya, nggak apa-apa. Oh iya, Nggak apa-apa, bagus. iya. Kan jarang banget kalau orang Iya. Betawi ada niat atau mau Dia bercita-cita jadi presiden. Iya. Jangan. Tahu gue jangan katanya orang Betawi mau jadi presiden, mau jadi polisi, mau jadi abri aja ditakut. Iya. Benar Bang Tohir, benar. Benar Bang Tohir. Sebabnya itu takut. Pada kurang tuh gimana ya? Udah ngeri aja dah urus-urusan negara. Padahal kalau Betawi namanya dia orang ibu kota, dia yang wawasannya lebih komprehensif. Bahasanya apa Dia yang namanya? lebih tinggi. Eh, Dia Bang. lebih tahu. Ngomong-ngomong, yang namanya komprehensif itu apa, Bang? Ini mereka yang denger, apa yang Iya. ngerti nih? Anda juga yang ngerti ngomongin Lagi bingung. Komprehensif itu apaan? Makanya gue ngomong kalau mau orang Betawi yang kurang kemajuan teknologi. Gini nih. Komprehensif tuh wawasan yang lebih luas. Benar Bang Tohir. Jangan-jangan juga gue doang kali orang Betawi yang kursus bahasa Inggris. Iya. Kamu bisa ngomong bahasa Inggris? Lu mau yang mana? Aku sedang makan. I'm eating. Iya, betul. Bisa aja deh. Gua Kalau demen. mau nanya-nanya masalah gituan, lebih pantas lagi lu gue pelajarin bahasa Inggris tuh dulu. Gue gara-gara sakit hati masalah tukang kulum suka direndahin tuh orang Betawi. Kenapa itu? Tahu dipikir kagak ada yang pinter. Oh. Gue gara-gara sakit hati, gue ambil mananya, gue kursus bahasa Inggris. Benar Bang Tohir. Pinter Habis juga gua- anaknya Jonedi. Disuruh dia pada gue ngomong bahasa Inggris. Ini tanah-tanah kelahiran gue, negeri-negeri gue, Betawi yang dijadiin ibu kota. Kok dia ngomong seturunya pakai bahasa Inggris, sedangkan Betawi gue di kagak anggap banget. Ah, itu gimana ceritanya tuh gimana? Ya gue kursus langsung. Ah, Di kursus. Terus, Mali, terus. Waktu itu ceritanya gimana tuh orang ngomong bahasa Inggris, kejadiannya seperti apa tuh? Di pelipunan sama gue, dia nawar. Giliran dia memponya, dia nanya bahasa Inggris. Terus. What's wrong, what's wrong, what's wrong, wah. Dia ngomong lagi sama gue. Iya. Ya udah Pak, kalau dikasih 3.000 nggak jadi masalah Pak. Iya. Tanya lagi, dada 5.000 aja, kalau emang ambilnya banyak saya kurangin 4.500. Dia ngomong lagi sama memponya. Gimana ngomongnya? What's wrong, what's wrong, what's wrong. Namanya gue kagak ngerti. Kayak film Mickey Mouse. Iya. Terus? Ya, gue ambil aja deh kesimpulan. Di berarti gue salah nih. Gue yang bodoh. Gue pengen maju dah jadi orang Betawi. Gue pengen gue gak direndahin. Gue kursus langsung. Iya. Bahasa Inggris tuh. Bukan Bahasa- bahasa Arab. Bentar Bang, bentar Bang. Cut. Cut.